Karbi Anglong Autonomous Council Taxes Department pen Hanjanglangso lapen Kuligaon along kulat kebi atum trading license doma avema pu kelang charidam. Socheng constituency along don 100 ra don 10 BJP ahemtun APHLC along kachingbedun. Dokmoka ingnam raikom atum pen aron re pen kepon kanghon thengpi pen pen banghini atum aphan kenepdun long. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Hanjanglangso angkang kulat kebi atum aron ateng choklim ma choklimle ma pu pini adap porphai sirkep apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxes Department atum pen kelang chari kapadopon. Karbi Anglong Autonomous Council Taxes Department atum pen birta kapachinipon ateng ke ongdung akulat amokha trading license avelang. Lapen kedo atum ta renewal kacheklemkle ta do-o. Lasi hithi ri-an apor piponlo, choklim alo kapacheklem thuji aphan pusi pachini. Lapen choklim alo kacheklemkle atum aphan anke aron pensi ingsai pon thupo, kali pulote akulat amatsi pangkir chekpo puta pherangke atum karju ahut klardak pen pachinidun. Pini labangso asai kedengpon along Taxes Inspector atum Doloi Terang, Birti Beypi, Borlongki Engleng lapen Sarpangri Ronghang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council Taxes Department Officer atum cherap chetudun. Tong pen suri hojan, trading license and professional tax nangpachek han nangketoi. Lasi order nangkepisi council pen order nangkepisi pini nangkelang han kevang. Nanglitum pilo theklong pini ladak, so hithi along ke? Maximum ke trading license ta ave, professional tax ta ave. Se komat masi trading license kedotang na renew ne adhak tumi inut banghini kedamlo he. Council damlo renew kori han damlo pusi ne pu he. Lasi non si check bomlang, dukan kep bak chollang non ko eke check. Tangte la kave atum aphan ke dukan inghabi check komat amat ya. Kave atum aphan ke non warning pi-iklo nelitum la non la ek irui angbong mane nangchipili han vang, nang-apply han vangve pulo, jodi nang-apply han vangve pulote la nelitum aru further action enpo he, notice pipo ajatpo. Lalo. Ingke nang dengke check ko ma order nangpi pulote. Pini nanglitum konat along lo kahumri ponji? Pini ke non ko ke nelitum first kevang ke suri hajan lo mati. Non laso aphi ke Kuligaon along dam-ikpo. Pen Kuligaon le. Ta pini dak Surijan Bojar arni kapapuri ladak penang an, pilo la trading license kave si ko. Dak penang ko ke ningkan ko-an ho 13 bosor dam license kave si ko non theklong ateng ke. Ta group do nelitum, bang 28 bak do non chethak jam si. Non nelitum ta RVRA pu chethak jamlo non si kecheng lang apot. Non kave si ko lang non ko theklong neli abang ke. Dak ke. La non la trading license kave atum aphan nanglitum kopilo non, kematha pon ma keklem-ik ke non kevang ya? Nelitum non ko bang notice sap bomlo la documents pi ma nangji dorkar nelitum than laplo. Laso council si pavang toilo hopta isi apor pilo nelitum. Hopta aphi jongsi, laso si apply play pulote nanglitum ahin pen. Apply the authority pima order te dukan aming hap nangkok. Tangte, nanglitum kedamtang apor konat nangkahumri pon tang do? Oh, nelitum non ane third phase lo, first phase is Diphu rongsopi masi chenglo. Ladak pen Manja chenglo, Bokolia chenglo, Howraghat ta chenglo. Parokha pu pachetang jap. Non lapu la East Nadulang. La East Nadu ke jasemet konat lo kahumri rilang? Kahumri rilang non si kecheng lang apot pu ke. EDP chenglo non Surijan, Bokajan, Sukhanjan dolang, Balipathar dolang. Ke Chokihola, Bogijan la-an vet non ko ke. Lahorijan pen Khatkhati ke mo higher authority pen order nangpi lang pu bang border area apot. Pini ke ladak tangte lo dukte konat lo pali pulang ke? Non dolang nelitum Kuligaon dolang. Bak Themuchor si dak bang aphrang lo. Dolang. Thank you. Lakha 13 Langhin constituency lapen Singhason constituency kaparlo Lochin Langso lapen Binhum ahavar along pini arni anta mesen kacheleng atovar lapen dolong kave ajok rat atum kesung kachechak nang abirta KAT News asahem along birta nangle. Langhin ahithi pen kilometer 30 sose kehelo Longchin Langso lapen Binhum ahavar along don 100 sose arong arat atum kacheleng atovar keheno thektik. Lapen dolong kave kedamtang ko-an aningkan pen lone lapusonsi cheleng nanglo. Haladak kedo arat atum pen pherangke angno kapachinipon ateng ke keso ke-un-e ahut ason mentune pen ke peja-e pensi kacharchong pen se kelang ahem an chepon nanglo. Lapen kedam kevang aphan anta kesung thektik. Lasi prapjin pen non kacharibom asorkar atum pen mesen a-scheme kedengponji aphansi Longchinlangso lapen Binhum ahavar arat atum pen choningri rinti. Press kelang atum aphan tame neli, nelitum aphan ta kadokave aphan tame akero pilo. Neli hem ta paklangji lalo, nelitum la harai ta lake dam tovar tovar ta neli keduk kesung. Mana ningkan pen nelitum lapuson si dambom vangbom nangkoklo. Bar kachala ningkreng punoi ta keduk kesung dolo. Lasi labangso kesung pen laso tovar kemeji aphan kopi komat sorkar si nangkerapji ma. Lasi nanglitum aphan choningrilo. Lasi prapjin pen nangkerapji aphan inglong ahavar pen ta rong do, adon dopik, lapen adon ta adon dopik lapen arong ta dopik. Lasi la kaike ta mela an arong ta la suar suding labangso tovar si chedambom chevangbomlo. Keduk kesung kesung un-e pen anta chepon si vangji la na. Kaprek tovar ke itum nahok ta avelo. Pulo tangte ladak la lang 30 bak dokok lagi. Kilometer 30 bak dokok. Labangso kilometer 30 angbong tovar keheno chot ta ka. Oh, inglong arlo karlu danglok ko-an, ajak ko-an bak helo doji. Inglong arlo ko hai kedam nangji kilometer bang ke. 10 kilometer. Kilometer kok haji. Nan bak doji. Pulo tangte kedamtang arni ahut ason keso ke-un-e pini ako chepon, kopai kelang pen tovar beng an bak lapu sitame dolo ma kepho. Tovar beng an kepho abang ke ave avelang sitame, keson kepirma gari te pondel mati di. Lasi la itum ke la, laso tovar ke pe ja-i pen kacharchong, sonsi kevan nang nang. Lapuson si kevan nang si, gari. Angko Selabor pen ansi angko chepon. Oh, kanan dak pen si aru gari. Son. Socheng constituency kaparlo Munjili polling station angkang arat atum kadokave don 110 BJP aphan kekroi arat atum Phre niphai 13 arni methang asong pen che-osi APHLC along chingbeidun tanglo. Lumta Hithi along mass joining ajaimek kapaman pon ahutsi kadokave don 110 BJP arat atum methang asong pen che-osi APHLC asong along chingbeidun. Kachingbeidun mi arat do-an aphan APHLC ameiphu J.I. Kathar pen dengponsi archopon. APHLC Socheng Constituency Committee ameiphu Bidya Sing Teron pen kachepahemphu pon ajaimek along APHLC asong japo Bikram Hanse lapen Kursing Timung pen danglok ongdung akethe keding atum mei along chetongdun. Kaphere ke, athema chuta kachechok kachetheng pensi kehai unchot anat. Poisa kepitot lapen hala vote capturing lapen proxy voting pensi chuta kahai chot ke mati di. Kahai kalidet ke chuta. Anke non ke monit muluk kedo-an ta non ke vangthu-etlo APHLC along, alanglitum ke kerem thu ke lake. Kerem thu ke khatanglo non abang ke, BJP atum abang ke. Lapen APHLC thu ke la haivekpo. Lasi alanglitum ke la re-election aphan phere veret. Kopilo phere nangji alam kedo. Alanglitum jongsi mesensi keklem asonte phere nangnele alanglitum. Kaheno lake keklem pusi alanglitum phere le. Kachonghu apot le, lasi kaphere. Anke election le, re-election ke lake dovekji. Sixth Schedule non ta hala constitution kitab along langrai non he. Article 243M along ketok do. Hala dak kipu lapu helo. Sixth Schedule a-area arlo ke panchayat aron pen ke jat ason ta klem un-e pulo, election anchot kalilo, jat ason ta klem un-e pulo. Anke non kuchu kedamtang a-election, panchayat aron pensi election kapedo. Ante laso election ke aron re pen kapedo election pinaklo ke lake. Lasi High Court thu ke lake aron re akam ke nangchedon undedetji High Court ke. Lasi netum a-case abang ta haivekpo lake. Anke re-election ke dovekpo lahelo alam abang ke. BJP atum, lam lapen council election kapedo aron kaselam. Hala angdengpi hini angdengso throksi ateng pen. La selamvekpo, anpen ka inglong aso kalidet atum alongle apatta kangthan. Lapen ke voter list along pen, voter list along pen inglong aso kalidet atum amen kangthan. Lahelo netum keklemvekji. Lapen ako abang ke sakori kedo-an, government asakori kedo-an inglong aso atum aphan kipi, lahelo netum keklemji abang ke. Mass joining a-program kipi lapen hemprek kehang abang thu ke lake chitirvotpo netum ke. Mass joining a-program kipi, Lapen nangtum ka-expect bang ko-an lo, lapen non abat ko-an si nangdunsi? Pini abang pu kali, adon. Adon. Don 110. Don 110 mo kainong total. Don 110. Pini dak nangdun. Lake ke-ongnei ke BJP pen. Ke-ongnei BJP pen mane non bai BJP alongsi do mati di, lasi BJP pen ongnei lo. Halatum nangbidundun. Bidundun. BJP atum mansi ako APHLC pu pachekrongpo lasi halatum ke. Langlor no halatum along ke. Halatum ke dak Congress pen nangjoin dun pupe. ASDC pen nangjoin dun pupe. Matro la APHLC pen nangjoin dun pu anchot titi halatum kepu. Ane kaphere apotlo lasi. La alam abang ke APHLC amonit kali halai hoi ke. Nanglitum non a-case ke-file apot jongsi haidet pulo tangte kechengsi kopi klemji? Nelitum ke la election, re-election kapedo aphan loksi klempo. Lasi non ta klempon bomlo nelitum. Election haidet te. Oh, lapen election. Tangte non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Gilani District BJP sahem along Phre niphai 13 arni anerlo porphai 12 apor malom pen Longsirkep a constituency along jasemet BJP asong ansose keklem kedam kachepherang ponji aphan pura Mohila Morcha atum pen ingdeng hini klembangphu amei kapadopon. Labangso amei kapadopon along jasemet Mohila Morcha atum kevangji arni mate aphrang aphan ingsamjin pen ansose BJP asong kapangtangji lapen ingsamjin pen keklem kedamji aphan kachingki kachethan padopon. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Baithalangso MLA Rupsing Teron, EM atum Mangal Sing Timung, Prabhat Chandra Taro, Diuping Maslai lapen West Karbi Anglong BJP ameiphu Rodip Ronghang anparta MAC atum chetongdunsi ardi pidun. পাৰিবতো, কিয় নোৱাৰিব? আজিকালি মহিলাবিলাকে বেছি কাম কৰে, হয় নে নহয়? বেলেগ এক্সাম্পল নহয়, মোৰে সমষ্টিত আজি 10টা বছৰৰ হৈছে মোৰ সমষ্টিত মোৰ পৰিবাৰে সদায় ইলেকশ্যন নিৰ্বাচনে তেখেতে মহিলা সকলো লগত লৈয়ে তেওঁ কাম কৰি আহি আছে। আৰু ইয়াৰে প্ৰমাণ দিছে যে কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও আৰু 6:15ত ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতি দ্ৰৌপদী মুৰ্মুৰ মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে honourable chief minister. আজি president of India আমাৰ ডিনাৰ পাৰ্টি, মোকো নিমন্ত্ৰণ কৰিছে, গতিকে সেই সভাত মই অংশগ্ৰহণ কৰিব লাগিব সেই ডিনাৰ পাৰ্টিত। মানে ভাৰতৰ ফাৰ্ষ্ট ডিনাৰ পাৰ্টিটো আছে president of India, second dinner party এইটো আছে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, আৰু first dinner party মই প্ৰথম আগত প্ৰেচিডেণ্ট, তেতিয়া মই মানে ৰামনাথ কোবিন্দ, তেতিয়া মই গভৰ্ণৰ হাউচত একেলগে ডিনাৰ পাৰ্টি একে ডাইনিং টেবুলত খাব পাইছোঁ আৰু ছেকেণ্ড হ'ব। MP Horen Sing Bey আছে, দৰসিং ৰংহাঙো আছে তেতিয়া, আৰু অমৰ সিং আছে। পিছত তেওঁলোককো মই লৈ গৈছোঁ, তেওঁলোকক কিন্তু খাব দিয়া নাই। তাত খালি মাত্ৰ 12জন তাতে। তেতিয়া আগত চিফ মিনিষ্টাৰ আছে সৰ্বানন্দ সোণোৱাল, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আছে, আৰু অতুল বৰা আছে, আৰু কেশৱ মহন্ত আছে, মই আছোঁ। তেতিয়া হাগ্ৰামা আছে তেতিয়া। যি কি নহওক, ভাৰত মাতা কি। Dokmoka ingnam raikom asaikhi atum pen pini adap apor malom ihum aron re pen kepon kanghua thengpi pen banghini atum aphan kenepdun long abirta pherangke pen birta nangpale. Dongmukak Western Range ingnam raikom asaiphu ACF Rajen Rongpi kapinkhat ateng pen arnivang lapen ajovang keton kelang karsikjit apor ahut aron re pen kepon kanghu thengpi atrak pen chenglok cycle pen kepon kanghu atum aphan ta penang an nep ingnangdunlo. Thengpi kepon kanghu atum aphan penang kenep kangnang kapadopon aphi ta thengpi kepon kanghu ingtontelang. Pini adap apor malom ihum ML 10E 3997 atrak Langber anatthu kedambom apor ahut Dokmoka ingnam raikom asai ke atum cheroktok pen kedo ajok langhin along nepdunsi ingnam raikom asai hem along an vandetlo. Ingnam raikom atum arideng kachingnang chek thengpi kepon kanghu atum Kamrup District Tukurapara asor Rehman Ali asopo Mahidul Islam arta 22 lapen Baksa District asor Biren Rabha asopo Manoj Rabha arta 35 pusi pangthekpon. Non neli kedo lake Dongmukak ingnam raikom saikhi asai hem athengno si dolo. Ladak Dongmukak ingnam raikom saikhi atum arnivang lapen ajovang alanglitum keton kelang kachari ver ajok ladak penang an thengpi kanghu agari lapen aron re pen kelongpon a la kepon athengpi amokha kenep ponlong penang an dopik anlo. Puthot alanglitum tuve sitame alanglitum keton kelang kepangchim pen ajok. Todap an sitame alanglitum non isi la kang aron re pen kepon athengpi sitame nep ponthu ponlonglo. Lasi ladak ingnam raikom saikhi along alanglitum kenep pon abangphu atum pen le the thini arju pon thu sina. Longlo nanglitum mapen lo abang. Oh, nelitum laso gari khobor longbom mane je lapu na dayat gari hai lason la thengpi hai la kethap pu nelitum khobor longsi nelitum amonit la ACF sir instruction ateng pensi non nelitum intensive patrolling hai ta do lapen ajo na anerlo sitame nelitum arnivang duty kedo lahai keton kelang lahai ta non nelitum arsikpik. Lasi laso duty lahai sir instruction ateng pensi nelitum pini an abangke laso apot success pusi chetheklonglo. Pini laso gari nelitum neplonglo pini an laso gari abangke. Lasi pini abangke nelitum ta success pusi chemathalo. Konat pen ha kevangbom ke? Laso gari ke kevangbom ke lake center nat pensi Bokila hoi pensi vanglo. Sitame nelitum ke-detain dun long labangke langhin along. Langhin. Ko-an athengpi dolo sir? Ladak abang 200 CFT bak dei. Kopi athengpi dolo? Labangke ahoi. Ahoi athengpi. Ahoi. Ko-an apor lo ke lo, ne lo? Nelitum todap la ke-detain long ke 8 along. Adap. Non laso athengpi abangke kopilo, seize detlo mane? Laso gari abang seize pon-etlo non nelitum. Lasi amonit atum aphanta longpon nelitum. Labang nelitum medical aphanta pathai-etlo. Non labang ako nelitum further process an ako kori thubomlo. Non abangke CJM court si non nelitum ponpo labang. Ne market ador ke ko-an bak? Labang market valuation 6-7 lakhs lason bak approx. 6-7 bak dui lagi. Ante nang ta iphrang vangji ason ako. Lasi la-an si nelitum lahai mane kemesenji aphan thengpi thengphrang keraikomji aphan nelitum la-an si ako kebor-i pensi kebor-i aphansi nelitum la-an si ako klemponji pusi nelitum bor-ipon. Ante la abangphu atum konat amonit lo chinipon? Abangphu lake nangchethan ateng lo pen ke inut abangke Kamrup pen, Kamrup district. Anke inut abangke Chaygaon. Chaygaon. Bang ko-an Chaygaon. Bahini. Chaygaon. Ini motor te barang abangphu. Labangke pini, sorry, lake Baksa pen pu. Baksa. Amen chini ma nangli la motor te barang abangphu? Amen abangke nelitum la statement alongsi sob details dolaplo. Haladak sob kenangji anta haladak si dolappo nelitum. Nanglitum lahai pini sitame. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.